Dzień dobry, witajcie. Długo wyczekiwany przez wiele osób odcinek. Słuchajcie, dzisiaj będę pokazywała, jakie nasiona zamówiłam sobie na ten sezon. Od razu też przypomnę, że w poprzednich odcinkach macie plan mojego ogródka warzywnego, jednego, drugiego jeszcze nie macie, ponieważ jeszcze nie mam złożonych skrzyń, ale drugi ogródek też będzie. Będę w tym roku działała na 2 ogródki warzywne, więc nasion mam zaplanowane dość dużo odmian. Jeszcze całkiem niedawno dodałam Wam odcinek, żeby pokazać, jak sprawdzam nasiona, czy są zdolne jeszcze do kiełkowania, bo mimo tego, że na opakowaniu jest napisane, że na przykład nasiona są jeszcze ważne przez 2 lata, może się okazać, że nasiona były źle przechowywane, na przykład już nie są ważne, albo może się okazać, tak jak na przykład z pomidorami, że producent napisał, że że już nie są ważne, a one świetnie wciąż kiełkują. Także na poprzednim odcinku pokazywałam Wam, jak sprawdzam, czy moje nasiona są jeszcze zdolne do kiełkowania i też Wam radzę, żeby najpierw od tego zacząć, czyli najpierw plan ogródka warzywnego, później sprawdzamy, czy nasiona kiełkują, a dopiero potem sobie zamawiamy. Słuchajcie, sprzedawca, od którego zamawiam nasiona, ma chęć również w tym roku rozdać Wam nasiona. Tam w opisie filmiku wszystko sobie będziecie mogli doczytać. W komentarzach napiszcie, dlaczego uwielbiacie uprawiać warzywa z nasion i ten sprzedawca tam, Adrian, wybierze z Was 10 po prostu zwycięzców. Także do dzieła, do pisania w komentarzach. Słuchajcie, bakłażany. Ja uwielbiam bakłażany. W zeszłym roku uprawiałam 3 odmiany. Za chwileczkę może na końcu tego filmika przejdę do nasion, które już mam w swojej tutaj kolekcji i będę wtedy Wam mówić, co mi się udało, co nie. A teraz powiem po prostu, jakie nasiona mam zaplanowane na ten rok. Co do bakłażanów, słuchajcie, no w tym roku będę uprawiała kilka odmian bakłażanów, kilka z tych, co miałam w zeszłym roku, kilka nowości, z tego względu, że bakłażany ja uwielbiam i chcę poznać jakieś odmiany, które będą bardzo plenne i przy tym nie będą gorzkie. Mój ulubiony arbuz Crimson Sweet i Sugar Baby, to są arbuzy nieco mniejsze, ale naprawdę fajne, plenne i bardzo soczyste. Janosik, oczywiście nasz polski tutaj arbuz, który w środku nie jest czerwony, a żółty. Też można śmiało go uprawiać na zewnątrz. Sebastian Broku, ja go wysiewam w połowie lutego w tym roku go wysieję i będę go uprawiała na początku w szklarni, w doniczkach normalnie na rozsadę, a później go przeniosę sobie do gruntu. Będę niedługo wysiewała cebulę Globo, Avalon i tutaj szalotkę taką czerwoną, ona jest odmiany, nie pamiętam. W każdym razie niedługo będę je wysiewała, też producent zaleca, żeby wysiewać je w lutym. Na rozsadę normalnie będę je sobie uprawiała tak najpierw z nasion, wysieję je w domu, później wyniosę je do szklarni i tam je po prostu już wkopię i będą czekały aż do kwietnia, żeby iść do gruntu. Zamówiłam jeszcze sobie cebulę Augustę, to jest cebula ozima. Ja tą cebulę będę wysiewała dopiero gdzieś tam w sierpniu. Może w lipcu, zobaczymy jaki będzie rok, jak będzie bardzo dużo upałów, no to wtedy dopiero w sierpniu, żeby po prostu cieszyć się nią w kolejnym sezonie. Tutaj te cukinia oczywiście Astra Polka, którą uwielbiam, która jest plenna, która jest bardziej odporna na choroby na mączniaka. Tutaj dynię taką w żółtej odmianie. Dynię też taką Soraję, pierwszy raz, ona, nie wiem czemu, ona jest taka troszeczkę wcześniejsza i to była cukinia, która według producenta była opisana jako taka cukinia, która bardzo fajnie, szybko zawiązuje owoce, nawet w niesprzyjających warunkach. Zamówiłam sobie jeszcze dynię olbrzymią. Tutaj w tym roku chcę też sobie jeszcze pouprawiać okrę. Okrę zamówiłam też sobie z nasion z innego państwa, która ma być po prostu w innym kolorze. W Polsce jakoś nie mogłam jej dostać. Paprykę jalapeno, Corno di Toro, to jest bardzo fajna papryka, ona jest bardzo plenna i ma tak bardzo dużo tych wszystkich owoców na sobie i bardzo wcześnie dojrzewa. Paprykę taką ciemną Zulu, ona też świetnie nadaje się zarówno w gruncie, jak i też normalnie pod osłonami. Pepino
2 lata temu uprawiałam pierwszy raz, niestety nie udało mi się, bo wszedł mi przędziorek, którego przyniosłam z jakimś kwiatem doniczkowym z marketu i pozarażał tym przędziorkiem wszystkie moje rośliny i po prostu pepino jako pierwsze było przez niego zjedzone, także spróbuję jeszcze raz. Pietruszka berlińska, jak widzieliście, już niedawno ją wysiewałam, ale jeszcze sobie dosieję, bo tamte nasiona po prostu miałam za mało i nie mogłam wszystkich zagonów poobsiewać. Pietruszkę naciową też będę niedługo wysiewała sobie i po prostu, tak jak widzieliście, niedawno pokazywałam Wam, ile mam tych wszystkich pietruszek naciowych z poprzedniego sezonu, to one jakby na wiosnę odżyją. Ale u mnie jakoś tak jest, że odżyje, fajnie, wszystko sobie ładnie zbiorę na początku marca, ale później ona zaczyna zakwitać i już zbiór się kończy do następnego. Tutaj zamówiłam sobie jeszcze pomidory moje ulubione, Red Pear, które są naprawdę genialne i bardzo mocno Wam je polecam. Tą odmianę pierwszy raz mam u siebie, także będę ją próbowała. To jest pomidor taki bardziej koktajlowy, który nadaje się do doniczek, też go chcę sobie wypróbować. Por wczesny i w 2 odmianach. I tego pora też będę wysiewała jakoś już w lutym. Następne nasiona to kalarepa, bardzo wczesna, kapusta głowiasta na pierwszy zbiór. Ja ją wysieję też sobie zaraz tutaj pod koniec stycznia, na początku lutego. Zrobię sobie rozsadę, tak jak tamtego kalafiora. Kapustę kamienna głowa. Jak widzieliście, w zeszłym roku kisiłam bardzo dużo kapusty kiszonej, w tym roku również. Kapusta głowiasta, kamienna głowa uważam, że jest najlepszą kapustą do kiszenia. Kapustę brukselkę też będę wysiewała, ale to nieco później, gdzieś tam w okolicach kwietnia, żeby po prostu ona nadawała się na to, żeby wsadzić ją jesienią do ziemi, czy pod koniec sezonu do ziemi, żeby właśnie jesienią, zimą już miała nawiązane kapustki malutkie. Jeżeli też razem ze mną chcecie uprawiać kapustę brukselkę, to pamiętajcie o tym, żeby właśnie pod koniec sezonu oberwać jej górę, wierzchołek wzrostu, żeby ona już skupiła się na tym, żeby te kapustki podojrzewały, a nie po to, żeby jeszcze gdzieś tam w górę rosła. Kapusta pak choi to jest kapusta, którą możemy uprawiać teraz bardzo wcześnie albo dopiero na koniec sezonu, jeżeli nie ten taki wiosenny wysiew, ten wczesnowiosenny, najtrudniejszy jest, bo po prostu ona bardzo szybko wypuszcza pęd kwiatowy. Kapusta pekińska, słuchajcie, no Hilton, w zeszłym roku byłam zachwycona uprawą kapusty pekińskiej. Wysiewałam ją w lutym, później gdzieś tam chyba w marcu trafiła już do szklarni i naprawdę zbiór był zachwycający, także bardzo Wam polecam. Zamówiłam sobie koper ogrodowy, ponieważ nie mogę znaleźć słoiczka z zebranym koprem z poprzedniego sezonu, a zawsze wiecie, że sobie zbierałam, w każdym razie no nie mam, więc zamówiłam sobie 2, żeby powysiewać w nowym ogródku warzywnym. Zamówiłam sobie marchewkę Amsterdam, chociaż najbardziej lubię bolero, ponieważ bolero jest moją ulubioną odmianą pietruszki. Tutaj zamówiłam jeszcze tą fioletową, którą bardzo lubię w surówkach, ponieważ bardzo ładnie wygląda. Melon Emir F1, naprawdę rewelacyjny melon, jak tylko wchodzi się do szklarni, to po prostu tak się od razu wyczuwa zapach melonów, że oho. Moja córka bardzo lubi od roku miechunkę pomidorową, co jesteśmy gdzieś tam w markecie, to jej kupuję. Stwierdziłam, że w końcu można też uprawiać przecież we własnym ogródku, więc będziemy ją uprawiać. Tutaj mam świeże listki, taka mieszanka odmian sałaty, wysieję po prostu w szklarni na dniach. Tutaj mamy jeszcze bakłażana, ale właśnie w takich jak jajeczka wyglądzie. Uprawiałam 2 lata temu, czy 3 lata temu, macie na odcinkach, bardzo plenna odmiana. Ogórki w 3 odmianach, śremski, oczywiście mój ulubiony do kiszenia, ogórek Polan F1, też bardzo fajna odmiana, która jest dość odporna na mrozy, no i ogórek gruntowy Octopus, też całkiem odporna odmiana. Zamówiłam sobie jeszcze ogórka melonowego, 2 lata temu chciałam go uprawiać, ale jakoś nie wiem, czy po prostu sadzonka mi uschła, czy co, wysiałam sobie tylko 2 nasionka i jakoś nie mam zdania o nim, bo nie wiem, co się stało, że nie było go w moim ogrodzie. Też zamówiłam sobie ogórka meksykańskiego, ponieważ go bardzo lubimy, szczególnie dzieciaki sobie podbiegają i tam sobie chrupią. Bardzo Wam polecam takie młodziutkie, nie te starsze, które mają twardszą skórkę, tylko te młodziutkie, a te starsze to wrzucam do sałatek konserwowych, bardzo fajnie się do tego nadają. Ten ogórek jest bardzo fajny, uprawiam go w szklarni, właśnie taki wężowy. I ogórek Monika, który jest bardzo fajny do tego, żeby uprawiać go po prostu jako ogórka konserwowego.
W nowym ogródku wysieję sobie poziomki. Regina i Yellow Wonder to są dwie moje ulubione odmiany. Możemy je wysiać już teraz, ale pamiętajcie o tym, że nasiona poziomki najlepiej, żeby były stratyfikowane, czyli przechłodzone. Teraz na 2 tygodnie wrzucę je do lodówki, a następnie wysieję i będę czekała na pierwsze schody. Dzięki temu, że będą stratyfikowane, wzejdą 2 razy szybciej. Te Yellow Wonder, one są naprawdę przepyszne, takie słociutkie i dosyć duże. Regina też jest bardzo smaczna, słociutka, ale Yellow Wonder jest zdecydowanie smaczniejsza i taka bardzo aromatyczna. Rukolę tą taką dziką, zwyczajną, bardzo ją lubimy, ona odrasta. Rzeżuchę, bo niedługo dzieciaki za chwileczkę będą w szkołach wysiewały. Tutaj endywię bardzo lubimy, fasolnik chiński do uprawy w szklarni. Uprawiałam już wiele lat, więc macie na kanale, jak to wszystko wyglądało. Kalafior bora też i kalafior ten fioletowy oraz romanesco. Co roku je wysiewam, więc wiecie, o co chodzi. Wszystkie się fajnie udają. Zamówiłam sobie też tego pomidora z myślą o przetworach i o suszeniu pomidorów do oleju. Tego nigdy nie miałam, więc się nie wypowiem. Malinowy Bosman, tutaj oczywiście też większość z Was go zna, popularna odmiana. Tutaj z Korzenera uprawiałam kilka lat temu i jakoś tak słabo mi rosła, ale tam ta grządka nie była przygotowana, więc nie można powiedzieć, że skreślam, po prostu chcę wypróbować jeszcze raz. Bazylia, rzeżucha jeszcze jedna, ponieważ mamy trójkę dzieci. Tutaj bazylię sobie wysieję też gdzieś tam w marcu, żeby ładnie już można było ją później wsadzić do szklarni. Rzodkiewka, lubię właśnie te podłużne rzodkiewki oraz rzodkiewki w mieszankach odmian. Ja rzodkiewek wysiewam dużo, bo rzodkiewki na początku sezonu po prostu kiszę. Jak kisić rzodkiewki macie już na kanale. Uwielbiam tą sałatę Lolo Rosso, bo ona jest taka fajna, taka troszeczkę chrupka, ale nie aż taka miękka jak masłowa. Masłowa sałata, moja ulubiona, królowa majowych, nikt mi nie powie, że jest lepsza do śmietany czy do jogurtu. Sałata rzymska uwielbiamy, zawsze fajnie chrupie i do wielu potraw się nadaje. Seler korzeniowy talar, już właściwie można seler też wysiewać, jeżeli macie warunki, bo jeżeli nie macie warunków, no to poczekajcie do połowy marca. Szpinak matador też już za chwileczkę wysieję do swojej szklarni. Zamówiłam jeszcze tutaj czarnuszkę, którą chcę i ogórecznika wysiać na łące obok, bo chcę, żeby jak najwięcej zapylaczy tutaj się pojawiało. No i rumianek. Rumianku też tutaj u siebie nie mam, a nie zebrałam, znaczy mam ususzony rumianek, mogłabym właściwie go rozkruszyć i wysiać, ale jak już tak wiecie, wrzucałam do koszyka, no to zamówiłam więcej. Fasola zwykła, tyczna Blauhilde, to jest moja ulubiona fasola, doskonale o tym wiecie, jest niesamowicie plenna, odporna i wydaje plon do samego końca sezonu. Także bardzo Wam polecam, jeżeli macie mniejsze ogródki, to żebyście uprawiali fasole tyczne, ponieważ jest przepyszna i bardzo plenna. Na mojej powierzchni będziecie mieli bardzo duży zbiór. Tą fasolę zwykłą tyczną też lubię, tak raczej na ziarno. Groch siewny łuskowy, tego jeszcze nie miałam. Zazwyczaj uprawiam ten 6-tygodniowy, który jest bardzo słociutki i bardzo wczesny. Ponieważ bardzo tęsknię do wysiewów, to zamówiłam sobie nasiona na kiełki, które sobie zjadamy. Lubię właśnie te buraczka i kapusty czerwonej, ponieważ one bardzo fajnie wyglądają, słuchajcie, na potrawach. Tam na jakichś małych kanapeczkach czy coś, to tak fajnie podkreślają właśnie tym swoim kolorem. Trybuła ogrodowa, to chyba jakiś gratis, bo tego nie zamawiałam. Nie zamawiałam też trawy cytrynowej, więc tutaj musiał mi Adrian wrzucić w gratisie. Sałata łodygowa, no kolejna próba. Słuchajcie, w zeszłym roku wysiałam, moja siostra wpadła do warzywnika, żeby tam wypielić trochę, mnie wspomóc, żeby odzyskać trochę czasu, bo w zeszłym roku dużo remontów mieliśmy. No i niestety, ale gdzieś tam musiała chyba ją wypielić. Fasola tutaj jest zwykła, karłowa, która jest odmiany Korona. Nie miałam, wypróbuję. Z reguły uprawiałam złotą saksę, Windsor biały i karmazyn bób. Karmazyn taki czerwony bardziej, Windsor biały, normalny zielony. Jak wiecie, co roku je uprawiam. Burak ćwikłowy opolski też zdecydowanie wolę właśnie ten kształt, z tego, że lepiej się go trze i jakoś tak mi się zawsze fajnie udaje. A tutaj mam jeszcze burak ćwikłowy w mieszance odmian. Idealnie nadaje się właśnie do pieczenia, bo fajnie wyglądają te wszystkie kolorowe buraczki. O właśnie, tutaj jest złota saksa, moja ulubiona odmiana fasolki zwykłej karłowej. Też jest bardzo plenna, fajna, wytrzymała i na choroby. Także słuchajcie, to są nasiona, które zamówiłam w tym sezonie. Nasiona, które miałam z poprzedniego sezonu, może wrzucę Wam w kolejnym odcinku, bo tutaj ten odcinek już jest tak bardzo długi.
Przypominam Wam o tym, żeby dobrze wystartować, to najlepiej mieć porządnie zrobiony plan swoich wysiewów, plan swojego ogródka. Idealnie będzie, jeżeli będzie ten plan zrobiony według płodozmianu, żeby każde warzywa miały swoje miejsce co kilka lat, żeby choroby czy szkodniki tak szybko nie atakowały naszych zbiorów, bo jak wiecie, łatwiej jest zapobiegać niż później leczyć. Do zobaczenia, udanego sezonu. Pochwalcie się w komentarzach, co tam będziecie w tym roku zamawiać. Do zobaczenia.